Selamat pagi Jum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Konil Hunter. Terima kasih sebelumnya kepada rekan-rekan yang telah subscribe dan like dan komen di channel saya, di channel Konil Hunter. Terima kasih masukan-masukan yang telah banyak membantu ya dalam kemarin saya menjebrutkan atau berburu hewan yang ada di sini. Kali ini pagi ini saya akan berburu apa yang ada ya. Lokasinya di belakang zoom di persawahan. Saya masih memakai ini kemarin yang setiap perburuan saya pakai. Lihat nih, kita akan coba ya tekanan di berapa ini, bentar, 2700 PSI. Ini unitnya amburadul Jum. Ini saya pakai yang double ring ya. Ini single shoot, bisa juga dipakai magazin. Oke Jum, saya tak merunduk dulu ya. Ini akan saya ada pemburu lain ini ya, tengok. Mas, hei. Bu, tak kira pemburu saingan ya Jum, ternyata ini warga petani setempat ya. Oke Jum, saya tak merunduk dulu ya. Wah, ini dia Jum, nih penampakan burung kecil, burung ciri khas di sawah yang ini udah ada tanduran parinya, burung wik-wik atau burung cik-cik. Burung kecil kayak gini Jum, di sini tuh banyaknya, minta acum Jum. Tuh ada 1, 2, 3 Jum. Tadi ada 4 tapi yang satu ndelesep tuh Jum. Enggak ketokan. Nih saya Jum, yang nakal ini akan saya jebrutkan ini. Tapi kok posisinya si Jum jalan terus ya Jum, ini posisinya targetnya jalan terus ini. Aduh, tak membenarkan posisi dulu Jum. Bismillahirrahmanirrahim. Wah nggak mau diam ya Jum ini. Waduh Jum, kumat lagi ambilin asam urat tipes rematik. Waduh Jum, dia nggak mau diem ini Jum. Bismillahirrahmanirrahim. Nggak apa-apa. Ngapain. Weh, mah gerak-gerak, jendit. Wah, itu mengeceh saya nih. Weh, ada satu lagi Jum. Wah, itu pasangannya nih. Waduh, ini mau ngapain ini? Wah, ini bahaya Jum, bahaya nih. Dia mau ngapain ini? Walah, tuh kejar satu. Wah, nakal banget tuh yang satunya. Oke lah Jum, saya putuskan Jum untuk menjebrutkan yang nakal ini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Juas Jum, delesep rumah Jum. Alhamdulillah Jum, poin Jum, poin. Ini dia Jum, dekat banget ini, dua ini sangat aktif ini, bergerak terus. Tak kukangi dulu bentar. Wah, mabur Jum. Ini ada lagi Jum, ini dua ini. Tuh tengok tuh. Wis. Udah curiga Jum, tak masukin pelurunya dulu bentar. Oke Jum, mari kita jeprotkan Jum. Dia udah curiga Jum ini. Dia melihat saya nih, melihat pergerakan saya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah Jum, mabur malah Jum, nyerempet Jum.
Wah, ini tadi yang nakal tadi Jum ini. Yang nakal tadi masih ketokan ini. Tuh. Wah, jalan-jalan lagi Jum. Tak jebutkan yang ini aja ya Jum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, dilesep Jum, nyerempet Jum. Waduh, madu mabur Jum. Wah, ngecos ki. Alhamdulillah Jum, poin 1 mari kita ambil. Ya, satunya tadi ya apa? Keserempet di dadanya sini, kurang tahu kena dan enggak ya. Kalau yang satu langsung jatuh. Wah, tengok lokasinya Jum. Syahdu tadi. Oke Jum, saya matikan dulu ya. Ada jalannya Jum nih, jadi saya harus turun lewat sini. Bolong Jum atau ini tadi di sekitaran sini. Wah, ini saya harus hati-hati ya, ini lewati ini namanya galengan. Di tempat kami ini namanya galengan. Jadi antara sawah satu sama saya yang satunya ada pemisah, ini galengan. Wah, tengok Jum. Apa ini? Wah, lubang. Itu lubang garangan Jum. Wah, Pak Dejum itu lagi matun itu. Waduh. Tadi mana ya Jum? Wah, itu. Tengok. Yes. Poin Jum, poin. Satunya langsung tenggelam. Yang satunya tadi ngecos di sana. Ntar saya tak cariin. Tak lepas sendal dulu Jum. Gue tak matikan dulu. Oke Jum, mari kita ambil burungnya, burung tikusan. Bismillah. Ini harus hati-hati ya Jum ya. Tadi mana ya Jum? Wuss, itu. Wuss. Terngambang-ngambang Jum. Terkapung-kapung dia. Oke, mari kita ambil. Satunya tadi di mana ya? Yang satu ngecos di sini tadi Jum. Mana tadi? Tadi kayak di sini ya Jum. Wow, ini dia. Alhamdulillah Jum, dapat 2. Cuci dulu biar bersih. Alhamdulillah Jum, dapat 2. Alhamdulillah Jum, burung wik-wiknya poin 2. Ini saya pindah lokasi di persawahan yang kering ya. Di sini adalah mediannya para terkuku tuh, tengok pada mabur tuh, banyak banget Jum. Ini
Ini lokasi kedua nih, lokasi terku sangat banyak banget, banyaknya jum tuh, satu tuh tak jebrutkan. Tak cari posisi dulu jum. Tadi mana itu? Tadi mana? Wah itu tuh. Posisinya susah jum. Bersambung dulu ya jum.